Il était une fois, dans un pays où les marais scintillaient sous une lune argentée et où les saules pleuraient dans des eaux immobiles, vivait un crapaud, trapu et verruqueux, ses yeux comme des joyaux d'ambre brillant dans la vase. Elle n'était pas une beauté, cette mère crapaud, mais son cœur débordait de fierté pour sa progéniture. 4 petits têtards frétillant dans l'étang, leur queue agitant des rêves de grandeur. À ses côtés se tenait son aîné, un fils né l'année précédente, ses pattes désormais solides, sa peau rugueuse, un crapaud accompli. Qu'y a-t-il au-delà des roseaux? Croassa-t-il un soir au crépuscule, son regard perçant l'obscurité. La mer gonfla sa gorge. Le monde, mon fils, un lieu vaste et cruel. Reste ici, en sécurité dans la boue. Mais ses yeux brûlaient d'une soif qu'elle ne pouvait éteindre, une étincelle d'ambition qui éclipsait les étoiles. L'été mûrissait, et une cigogne, grande et blanche, rôdait parmi les joncs, son bec une lance du destin. Les têtards filaient, la mer sifflait, mais le fils aîné tint bon, observant l'oiseau avec une étrange admiration. « Il vole vers des merveilles, murmura-t-il, je les verrai aussi. » La cigogne happa un poisson, puis s'envola, laissant le crapaud rêver d'elle qu'il ne porterait jamais. Quelques jours plus tard, une corde de puits plongea dans l'étang, son seau un mystère scintillant. « C'est ma chance », déclara-t-il, sautant dessus alors qu'il remontait, s'accrochant fermement tandis que sa mère croassait de désarroi. « Tu vas tomber. » Il monta, le monde se dévoilait. Champs verts, une chaumière, un ciel vaste comme l'espoir. Jusqu'à ce que le seau bascule, le précipitant dans une cave, sombre et humide, une prison de pierre. Piégé, il sautillait parmi les tonneaux et les jarres, son courage vacillant, quand une voix de fille résonna. Johanna, la fille du chaumier, ses cheveux une cascade d'or. Elle le ramassa, ses mains douces, pauvre chose verruqueuse, tu es perdue. Elle le porta dans un jardin, le posa près d'un rosier, et là il resta, avalant des mouches, son cœur déchiré entre la boue qu'il connaissait et ce nouvel Éden. Les saisons tournaient, et le frère de Johanna, un garçon au regard cruel, le découvrit. Un crapaud pour s'amuser, ricana-t-il, le jetant dans un sac avec 3 autres, ses frères et sœurs, arrachés du marais. Destiné au fils d'un marchand, il s'agitait dans l'obscurité, l'aîné murmurant « J'ai cherché le monde, et il nous a tous pris. » Le fils du marchand, un rêveur aux doigts tachés d'encre, reçut le sac avec joie. « 4 crapauds pour mon histoire !» s'écria-t-il, inventant un conte d'une princesse perdue dans un puits, sa couronne un joyau hors de portée. Il orna l'aîné d'une gemme en pâte, le nommant héros, et les plaça dans un bol de verre, une scène pour son imagination. Mais le père du garçon, un homme bourru de commerce, se moqua, fadaise, et renversa le bol dans un seau, les crapauds éclaboussant en liberté. Une servante, la pitié dans les yeux, les porta jusqu'à un étang. Pas le leur, mais son reflet, bordé de nénuphars. L'aîné croassa, « Nous sommes chez nous, mais pas tout à fait », ses frères et sœurs se dispersant, leur queue disparue, leurs destins incertains. Les années passèrent, et le crapaud demeura, sa gemme perdue, sa peau verruqueuse usée par le soleil et les tempêtes. Il regardait les cigognes revenir, les roseaux osciller, et pensait à la gentillesse de Johanna, au conte du garçon, au monde qu'il avait entrevu. Sa mère avait disparu, le marais silencieux sans elle, mais il portait sa fierté dans ses os, un roi discret de la vase. L'étang ondulait avec son reflet. Pas un oiseau, pas un prince, mais un crapaud qui avait osé, dont le voyage tissait un fil de merveille à travers la boue. Et si tu foules ce marais aujourd'hui, dit-on, là où les saules pendent et les eaux brillent, tu pourrais apercevoir l'éclat d'un crapaud, un écho de lui, le rêveur des profondeurs, dont le cœur verruqueux portait un récit au-delà des joncs.